YouTube channel. So hari ini aku mau bikin Elsa Unicorn The Rainbow Shop dan Action Figures dan aku lagi di mobil habis jogging. Ya, udah pergi ya. Aku pertama yang dari Unicorn The Rainbow ini tagnya. Next itu ada slide. Aku juga ini dari dan next that sugar sweet. Don't let nobody touch it unless that somebody's me. I gotta be there.